Ifuk ass n wass n lexmis, 6 yunyu 2013, usɛeddi n lbak s wudem unṣib i lwilaya n Tizi Uzzu am timiwin nniḍen n tmurt n Lezzayer. Qeddmen-d azal n 15547 imsɛeddiyen neɣ les candidats ar lbak i 58 imekwan usɛeddi i lwilaya n Tizi Uzzu, gar-asen 9415 d tiqcicin, yakk d qrib n 4000 d imsɛeddiyen berra n leqraya neɣ les candidats libres. Kan akken d-ffɣen isallen gar wikini, azal n 1000 imsɛeddiyen berra n leqraya i ɣaben deg wass wis sin n lbak i yebdan akken neẓra ass lḥedd 2 yunyu. Ayagi itbeɛ-it usteqsi f ssebba n waya izemren ad d-yili s lbeɛd imsɛeddiyen ɣef imekwan anda ara sɛeddin, akken izmer ad d-yili ɣef tewɛrin isteqsiyen i sen-id-fkan am les maths izemren ad ten-yessefcel. Nemlal-d s tlata ilemẓiyen i yesɛeddan candidat libre i lycée Ɛmiruc n Tizi Uzzu, nesteqsa-ten, ǧawben-aɣ-id, ad sen-id-teslem. La classe anda tesɛeddaḍ, llan wid iɣaben? La, la, yella yiwen. Et les sujets, amek i ten-tufiḍ, ça va? Wallah, ak d-iniɣ, nekkini pour la première fois sɛeddaɣ comptabilité. Comptabilité, yeɛni ça fait longtemps sɛeddaɣ ara lbac. Ttmenniɣ-as kan comptabilité tsemma tesɛa l'avenir di tmurt-agi. Ana, absolument. Yeɛni bnadem yelha ad yesɛu un bagage. Alors, ɣef acḥal i tqelɛeḍ keččini Makuda bac ad d-taweḍ ɣer dagi? À peu près vers 7 heures moins. 7 heures moins. 7 heures moins, 7 heures moins. Normalement, c'est-à-dire en temps réel, mais il y a l'encombrement. Ad qelɛeɣ 7 heures 10, 7 heures 20, ad leḥqeɣ normal. Ad d-taweḍ normal. Mais obligé ad leḥqeɣ, démarrer uqbel bac. Amek i tesɛeddaḍ lbac-agi? Amek i tḥusseḍ? Ḥusseɣ-t normal, même si candidat libre, ḥusseɣ ccɣel kif kif am win yesɛeddan i lycée scolaire. Deg wacu i tesɛeddaḍ keččini? Gestion économique. Gestion, anta lǧiha i d-truḥeḍ? Ruḥeɣ-d deg Uẓeffun. Deg Uẓeffun, ah? Aẓeffun. Yebɛed. Aẓeffun City. D acu n wagur i d-tufiḍ akkagi, neɣ ulac agur? Agur i d-ufiɣ i lbak-agi, ur d-ufiɣ ara agur. Wallah. Agur ur d-ufiɣ ara agur. Sɛeddaɣ normal. Tesɛiḍ bonne chance. Aseggas-agi yeshel mliḥ. Wallah. Maca am widak-nni iɛeddan, ufiɣ-d la difficulté deg yiwet la matière, les maths. Tina, am kečč am wiyaḍ. Am kečč, am nekkini am wiyaḍ. Deg wacu i tesɛeddaḍ keččini? Gestion économique. Amek i iɛedda fell-ak lbak-akini, lbak-agi d aneggaru? Iɛedda normal, sɛiɣ kan cwiya les matières, surtout les maths tewɛer cwiya. Mais iɛedda normal. Tǧawbeḍ-d normal. Normal. Keččini ansa tettruḥuḍ? Ttruḥuɣ-d s Friḥa. I Friḥa. D acu lmuckil i d-tafeḍ? Tafeḍ ara deg ubrid, ça bon. Ah, normal. Truḥeḍ zik. Normal, la transport, truḥeḍ zik, normal. Urji lbak ad yebdu ass n 15 yunyu, ma d les résultats ad d-ffɣen ass wis n 7 n ccher yulyu i d-iteddun. Ass-nni, am wid irebḥen, am wid ixesren, ad bdun tazzla tajdidt. Tizi Wezzu, Belqasmi, Muḥend Saɛid.